Ada cara ida penguncian motor. BM, BM, BM. Oke. Marah tadi. Ulang, ulang, ulang. Mé, bading, bading. Mabading, mabading. Mabading. Sekarang isi mé. Hei. Ben. Nek. Begini, begini. Mentulnya apa? Menek, menek apa? Adi muncul ke rumah. Hai. Dija ada nyawan? Ya. Ci nyawan, nyawan ini buat dia. Nyawan, nyawan, nyawan. Cek one. Oh. Oh. Cek one. Ya. Bahasa Inggris, bahasa Inggris ngerti sih. Nyawan, nyawan. Kan lagu. Nyawan. Ini dong. Itu kita nyawan medal. Itu nama lawan nyawan, makanya medal. Ya. Yuk, nek mbak macam. Oh. Alih rumahnya. Nah. Ngomong. Bohong. Nah, awan-awan. Don, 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 hak, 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 wala. Wala. Nyawan, nyawan. Nyawan, nyawan. Lawan nyawan. Nah, maklum, maklum. Nyawan. Ini, Bapak, Ibu. Apa? Barengan. Nyén. Dadong, nih, dadong, dadong, aja tepuk tangan. Nyanyi dong. Men tepuk, blak, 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 geles, makone, ya, nyanyi, terus yang bani. Oh, gitu. Oh. Ini yang benar-benar. Polos. Polos, polos. Punapi nyayo ayah kami. Punapi nyayo. Sing ngerti, nah. Yang lemu, Bu. Bu, ngerti ya, ya? Mari kita berinteraksi. Ya, yang tahu masyarakat, tahu masyarakat yang hebat-hebat, masyarakat yang cerdas-cerdas, luar biasa. Nah, sangat luar biasa. Oh, coba nih. Ush, tiga tuh, tiga tuh. Pendekar-pendekarnya. Pendekar-pendekar. Ini pendekar nih. Pendekar ya? Punya misi saya dulunya. Ini kan pendekar-pendekar. Ada kena tradisi no, simo ditaruh unyang pasal jeroang musuh sirahane. Oh, artinya cine. Ah, ciri. Ciri, cine. Oh, iya, iya. Ampun ngajeng sareng sami. Nah, lingsir sampun. Tumbasang jam bakso nggih. Sate, sate. Napi, napi orang, orang. Ampun lah bengong-bengong kenten, napi, napi. Napi kayune napi orang. Nak bongol nggih, nak bongol. Napi. Malih bos tumbas nggih. Bungkus nggih. Napi kopi, kopi. Ampun ngewedang. Ampun nggih, ngewedang. Ada polos. Ajer, siap. Nah, nah, ajer, kena mau bares. Oh, bares. Bares. Nah, apa tadi no, Bang? Nyén, Bang. Nah, nagih, Bang. Men mayang tidak didiam. Nah, nagih ke, Bang. Jangan tahu kan, Bang. Aduh. Ini luar biasa. Sebelumnya yang matur ngiring sareng-sareng cakupang kang kalih marapatut pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa ini, Bang. Nembé titiang malih polih nganggo ngayah riki ring ajeng sugra Paduka Batara, minggah-minggah ring ajeng titiang ngayah dumadak dumadi sangkaning pasuécan Ida Batara Betari sesuunan sami, iraga sareng sami manggih urip waras amreta sanjiwani. Iya. Iya. Nah, sebut tangan, sareng sami ini sebut tangan karo. Makanya uangnya itu perkembangannya pesat. Ui, oh, nawang perkembangan anak ini. Oh. Iya, kengken, ané pidan, kengken. Ané pidan, main ngayah main, nah, nu ada berag-berag. Berag-berag, pidan. Jani, Bong, mokoh-mokoh makin. Wih, ané ngabang ajengan kotak tuh. Kengken, belakang baru. Macelep di kusené ané cenik tuh. Oh. Das ngejepit, cang. Aduh, ya. Ibu pesu ngaba nasi kotak. Ah, nasi kotak. Cang kan macelep. Men. Sek gitu. Ah. Langsung cang mundur. Aduh, gitu. Aduh, mundur. Nyeh hati ini. Nyeh hati. Yén ibu ané gedé itu manjerempet. Iya. Bisa dadi bergedel. Bergedel jagung, kan? Kawan gedéné, tapi luar biasa. Luar biasa. Seumur masyarakat ditaruh. Baris-baris. Baris itu. Sepanan nunas. Sepanan nunas, iya. Malah negak koné tunas. Nek ngomong apa, bocah kopi. Kopi. Negak kopi, tau. Begitu? Kopi kan duang kerat. Duang kerat? Au. Raga bayang ya, kudu. Ajak lu. Duang kerat kopi ini. Ané sisana duduk gelas gini. Oh, berarti sisan kopi, onyang, onyang. Oh, kan mau panas. Ah. Koné siup kopi ini. Bro. Jajo kapal. Wih. Luar biasa, sepanan, sepanan. Koné manunas jajo, ya pragat mapayas nasi kotak. Nasi kotak, yo. Oh, langsung nyaluk pakaian set, ya pragat nyaluk pakaian negak sampai ke tunas ilang makejang. Tadi ilang? Ijo kadén tai bangun. Pelih ben masaut, cang. Iya, masaut. Nak takonang aja imué. Oh. Pak Trengginyuh niki wédangé sampun, sampun. Sanganané sampun, sampun. Oh, majengané sampun. Yo orang sampun di tampilan nya. Nak PKK sigap ini. Wong kadén nak sampun artiné kadén sampun matunas aja. Tahu bepelih masaut, yén dini sing perlu lak-lak. Oh, gitu. Oh, yén dini semeton nak makejang suba anggap manyama. Oh. Apa aja koné sadiang icén aja tunas. Tunas. Tapi sing lak-lak itu karena siapapun yang masuk ke Taro, nah, yang suba masuk ke Taro bukan menjadi orang lain lagi. Keluarga. Sudah keluarga. Ya, dalam ikatan famili. Benar. Ya. Makanya memang ini ci mai udah di keluarga Taro. Ah. Dadi nyilih kurenan timpal. Eh, sing dadi gitu. Apa keluarga? Eh, soleh kan sing dadi gitu. Nyilih itu ingat kan mulia. Oh, iya. Nyilih sing ingat mulia tuh manu tadi mengambil hak yang bukan hak kita kan. Oh, tadi ini nyilih. Hah? Tadi ini nyilih. Man, ci ada hitung ke nyilih. Adi cang nako dini nak nako ni. Saya kan mumpung ci orang baru, akhirnya nyamo baru rauh ke Taro. Au. Ada iya korin. Au. Dan sing ngalih tunangan kurenan ngalih. Sing banget sing ngalih tunangan deh kacut. Sing banget. Sing banget. Orang ngalih kurenan ya. Kurenan langsung ngalih. Tuh, becakah ci ben mani ada tiga. Sing ada tiga. Kurenan ci cuma. Cuma. Nah. Iya. Jangan pilih kurenan dia. Kemo lah. Yén habitat Caloyong ni. Lau. Ngalih kurenan cangé. Iya. Bekecot lekan ya. Ada cara dia bekecot nanti. Potongan cara kakul ni. Bah. Bajang-bajang cara jani, kan, kan. Iya. Cilik ini pemajujuk ni. Iya. Ini batin, ini batin. Kadén cang paut, jiwa. Kadén paut perawatan. Ngeceng, ngeceng. Ah, oke. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Ah. Nah. Yang penting cang pemajujuk, ci kadung nyongkok ini. Si kadén aku bojok, kalau jual kadén cang. Bawa ci tegah kena kawan. Ini. Sing cang ini. Ya, bukan itu. Hah? Karena masalah kelahiran. Kelahiran itu? Yén pidan cang lekadé makedeng. Makedeng, makedeng. Mungkin ci lekadé mataén. Nah, konén gantin ci lekad, konén gantin ci lekad, konén, cek, makanya lekad ci kena ya. Nanging, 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 nanging. Bener kan ngomongnya dia? Ah, iya. Raga lekad mau mataén. Mataén. Iya, sengir, bener. Iya, makedeng benang. Jangan bo mataén. Bo mataén, bekedeng nyaru-nyaru, minta cek pesu, ya. Wah, pesu. Sekarang normal, cang dekat. Iya, ini bedayuk. Iya. Beling méméné konén waktu di lekad. Oh, lek muda lah. Iya, lekad. Au. Bukan tuh, ini ada zaman mau anu di rumah sakit tuh, iya, mopan, mopan. Inkubator. Oh, ini mau ada kalkulator tuh. Man? Inkubator kalkulator. Oh, bo. Ada hitung tipis. Oh, bo. Ini ada zaman gitu. Inkubator. Lekad cuma Au. Terpaksa bau nune di punapi. Oh, unu. Oh, maka kene kulitnya agak selem. Oh, berarti ki manusia setengah matang nih. Ya, walek sih, ada sih dua usah dibagi lekad makedang. Iya, cang paling spesial beda lekad. Banget lekad makedang. Iya. Mémén cangé pidan kena Jawa. Ah, Jawa mémén. Mémén cang nak Jawa. Begitu? Beling ini kan. Ah, beling. Bosnya bulan lebih satu minggu. Beling, beling. Cang sing lekad-lekad. Begitu? Oh. Mekeman ini, Nenek. Iya. Sambilan ngurut pasang. Oh. Anakku, kelak kau gede nanti. Ya. Jadilah anak yang soleh, gitu. Luang, luang. Ikan, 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 ikan. Anakku. Anakku, ada urusan bahasa. Oh, kelak kau gede nanti. Ya. Apa, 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 apa? Apa? Setelah anak kau gede nanti. Besar nanti. Besar. Jadilah anak yang soleh. Cang bo di tengah basang. Iya. Ingat ini nih, mekeman. Oh. Getak basang. Iya. Nih, ini memang ngalih anak soleh-soleh. Ini nak jauh soleh kan luang artinya. Oh, cang ané mabiang nak Bali, bapak cangé Bali. Oh. Cang kan waktu mati sak man cangé Bali. Oh. Sing ngerti, cang. Oh, sing ngerti. Getak basang cang. Iya. Langsung tanjung cang di tengah. Basang ini kita tanjung cang. Oh, penyakit mendadak. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Pasti mémén ciné ke airport. Hah? Pasti mémén ci ke airport tuh. Adi ke airport? Pecah ketuban. Oh. Pecah ketuban tuh, iya tuh, gue ngepok, pada ci ke bandara nih. Aduh, aduh, bukan melahirkan, aduh. Aduh, aduh, mémé. Aduh, aduh. Paling. Ke Betara Hyang Guru. Betara Hyang Guru dia. Langsung matibuh nganggo bisa ngeneng cang Bali. Oh, gitu. Matibuh. Ya Tuhan, ya Betara Hyang Guru. Oh. Berikan hamba kesehatan. Anak hamba lahir biar normal. Begitu? Magojogan 20. Makejang, 20 makejang. Magojogan. Medal Ida Betara Hyang Guru. Wih, medal Betara Hyang Guru sih. Mapica baos. Kéngkén, kéngkén baos? Mabukaan tidung. Betari berarti Betara Hyang Guru ci méong. Sing. Mak kéngkén no? Cang nolih. Kéngkén? Pas mémén cang matibuh. Oh. Sakit matibuh berubah. Oh. Masila. Oh. Ditu ba cang ungkeb. Begitu? Nengok cang jep. Uli dija nengok? Bin cang makeledan. Makesiab cang. Makesiab dong? Cang hidup. Kéngkén? Né ijo cang lekad né. Adi bet kéné. Oh, natah sanggah ci nu misi padang. Mirip. Untung macelep cang penyakit mémén cang. Wah, Betara Hyang Guru cang melekat. Méong melekat. Sing Betara Hyang Guru. Oh, iya. Hyang Guru. Di rong telu ngono. Melaib Hyang Guru. Mirip. Suba menuju alam nirwana nih. Begitu? Oh, langsung bapak aja. Ajak ke puskesmas. Iya, iya. Puskesmas. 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 Pus. Pus. Kes. Kes. Mas. Mas. Sekemas. Ah. Sekemas. Muheh mas. Puskesmas. Nah, tuh, Mas. Nah, puskesmas. Heh, ini muheh mas. Oh. Bukaan satu. Oh. Apa buka mesti? Celanané buka. Oh, buka satu, celana buka. Men yén sing buka celana, masa ajak celana cang lekad. Oh. Bisa di-laundry cang. Buka satu. Buka celanané. Oh, buka celana. Oh, wih, nyemak gunting di dalam. Kan mencukur. Kal ngabas bet kuwi. Wih, ngabas bet di gunting. Oh, ah, nyemak gunting. Yén sensor pas gede. Oh, gunting lo. Gunting. Mémén ci aduh, aduh. Eh, santi yang main-main. Khas berarti. Bet apa? Anu, kéné. Bet. Artinya kan suba terurai. Padang, padang teki, padang teki. Yo, as berarti ke tengah as-asané. Cang bebaan di tengah. Udah asing kuat, cang. Oh, oh. Sepanan cang nengok. Bungut ané gunting aja bidané. Dah ngekrek. Langsung lekat cang, wes. Bapan cang kejut. Cang kejut apa? Uling cang lekad, kanti bungut cangé kena gunting. Oh. Cang sing ngeling-ngeling. Adi sing ngeling-ngeling? Pedih bapan cang. Sing normal sih lekad tuh. Bu Bidan, gimana keadaan anak saya? Sekarang uuk kayak gitu bungut. Nanang sih mau pedih ya udah. Oh, ya, ya. Tenang, Bapak, Bapak harus tenang. Ini yang namanya musibah yang tidak betul-betul tanpa disengaja. Ya, sing sengaja. Ini anak Bapak bisa saya jahit. Oh, nanti jahit. Pokoknya tangani anak saya biar sehat seperti semula. Oh. Jahit ke kemudian. Jahit. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Uwékné sanget. Wah. Sanget uwékné. Bes gunting, gunting, oh, gobat. Sing majahit ada anu bungut juga tuh. Mau ya? Mau operas. Oh. Ada yang baju mau operas. Liu uwékné operas. Nyanyi, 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 mau operas. Jahit. Jahit. Ya pragat cang majahit, jangan cang di samping mémén cang. Oh, di samping mémén sirap. Sab-sab bapaknya. Sab-sab. Uling majahit bungut cang, sing masih cang ngeling. Sing ngeling, Ji. Sing ngeling. Ya mémén cang dong pules, ya. Oh. Cang dong pules. Oh. Bapan cang ngintip ke tengah. Wah, dah. Penasaran ya. Eh, Yan. Nak kéngkén ya, Yan. Adi uling ci mara lekad, bungut ci kena gunting, kanti pragat, bungut ci majahit, ci sing ada ngeling-ngeling, ci nu idup né, Yan, gitu. Takon ke wong ada mati. Wan begitu? Sing, nggak bisa masaut. Wan? Cang jenik. Oh, sing, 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 bisa. Nyeh, yang munyi bapaknya. Ah. Oh. Nangis. Oh. Éwél bapaknya. Iya. Iya, sigit depannya. Oh, sigit depannya. Iya, iya, gitu. Wah, nyebak cang langsung. Wah. Yo nyebak bapan cang tengkejut. Man? Nolih bungut cangé. Oh. Jahitan mara pragat, ahas. Angkat tangan, dokter. Sing idang naik. Sing idang menangani. Ulah bapan cangé begigil. Bungut pragat majahit, koné sigit. Tapi ndak apa-apa. Oh, iya, iya. Bukan itu menjadi sebuah masalah. Masalah. Karena kita hidup menjalani suba asuba karma. Nah. Cang bekelina ajak I Dadong. Iya, iya. Cai, cai sengel. Yadiastun kéné né Komang ci. Iya. Da ci sebet, da ci pejih. Aduh. Ah, mungkin ya ada nak paricodé, nyacat ukudan ciné. Yén ada nak nagel lagi kotoran. Ada nak nagel kotoran. Tetep iraga harus sabar. Wales aji bunga. Bunga, bunga, bunga. Langsung ajak pot nih. Langsung. Sing banyak. Aduh. Sing dadi kéto nak beneh mula tutur itu. Hah? Ah, mungkin ja koné jelék, nak pasti ada luung, sangkan hidup dadi manusia. Betul. Nah, ada luung ini. Ada gitu di sastra ada merasa. Oh. Apa? Ayo, ayo. Cara nyawan. Iya, iya kan nganggo bahasa Betawi, bahasa sastra. Cang, cang bahasa Cina. Cina dong? Iya, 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 iya. Si patut ngerti. Hidup menjadi manusia sangatlah utama. Utama. Karena manusia itu bisa akan menolong hidupnya dari sengsara yang disebut dengan punarbawa. Nah. Maka baik-baiklah menjadi manusia agar bisa menjadi manusia yang bagus, berlaksana, ané karaosang suba karma. Suba karma. Kan cara jani menjadi ini ya. Menyambut tahun politik ini lah. Ya, kan apalagi cang jani man tugas. Nah, tuh. Oh. Tugas yang berat mengemban sebuah keamanan. Nah. Ah, keamanan. Caranya dalam suatu acara Nah. pesta demokrasi, Pesta demokrasi. Biar betul-betul menjalani pesta demokrasi yang mengamankan. Nah. Apalagi jani akan banyak orang-orang yang masuk oknum-oknum provokasi. Jangan sampai masyarakat kita terprovokasi oleh hal-hal yang negatif. Nah, bangsa ulian pemilih umum di désa adat banyak. Banyak. Kanggo makrama biut bangsa. Betul. Jadi, ci man tugas. Jangan ajak kajut. Nah, né mara ya. Dalangnya nih. Aduh. Man tugas pengaman harus bisa lah tuh. Kéweh. Mula kéweh, Umi. Ternyata cang bejelék, ada bejelék. Pas nih, jani mau kesempatan jani. Ah, tadi mau kenalan. Oh, keur mau kenalan. Ah, pang sekan nawang. Ah, saya Tuki, saya. Hah? Tuki. Nyén? Tuki. Adan jelema tuh. Adan jelema. Tuki. Oh, Tuki. Oh, adan cangé I Gedé Tombong Sujana Saputra Adibawa. Oh, Gedé Tombong Nyana Saputra. Bungut sih baju orang adan aja benyah sih baju. Mantap. Tombong, Tombong. Ngelah KTP. Hah? Ngelah KTP. Ngelah aja KTP. Suara, ngelah suara. Ngelah, ini pun suara aja. Oh, ngelah KTP, ngelah suara. Oh. Halo kéné. Kéné modelné. Nih. Ngelah KTP. Ngelah. Nih. Bas biu nih. KTP kéné. Hah? Ajak suara. Oh. Cang man tugas ngelah KTP suara. Kéto ke cang orine. Nih, Bo. Oh, iya, ngelah KTP, ngelah suara. Man cekat. Man cekat. Oh. Ngelah KTP suara. Ngelah, ngelah. Ngelah. Oh, man cekat. Nah, KTP. Oh, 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 kalau nih. Kan maksud ini. Ngelah KTP. Ngelah ke KTP. Suara. Ngelah. Cekat. Wah, untung, eh. Jangan luar, luar. KTP cang sih bayar cici lain. Suara cang sih lain sih gitu. Oh. Cekat. Untung, untung, eh. Kan sama dengan? Hah? Kan sama dengan? KTP. KTP. Suara. Cekat. Cekat. Boh, ragat, boh. Jangan ben luar, luar. Ayo malu, nih. Oke. Kadén ci harga diri cang maji di 50 tali. Aing meli KTP jak suara, agen harga diri sing. KTP suara. KTP dan suara tuh termasuk harga diri cang. Kadén ci di 50 tali. Do bang bonus harga diri. KTP jak suara cang kéto kan orine. Berarti kéngkén kena ci, wéh. Sing awak-awak ci kéné. Adi galak. Ci ke masyarakat, mai ke désa-désa, ci ngaba pemahaman yang jelek kepada masyarakat. Ngawak, ngawak, pé 50 makrana kadén ci. Mudah sani bang cang ci 50 tali. Manengkan kéto cang orine. KTP suara 50. Kok ngecang sing anu nah? Sing dang KTP 50, suara 50. Harga diri cang maji sang ci 50. 100 benar. 100. Sing, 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 sing. Cang 50. Itu maksud itu. Cang 50. 100 KTP suara. Nih. Pang main kan? Wéh, dar kadirin coba ya. Mudah san tau ci 50 aji 100 pokoknya ngene nah. Ci ngawang-ngawang nah ini nah. Kéngkén deh. Ci bener penyebar anu né money politik ci né di masyarakat ci né. Cang kéto orin nah. Orin apa? KTP 100 suara. Awak ci nah. Ulung ci nah, cang lah timpal, awas ci nah. Orang. Awak ci nah, gini. Nah. Cak kenal kan? Nah. Wah, 150, 150. Apa tuh kadén? Kéngkén lu mau tuh. Suara 50 100 kéto dén kapil deh. Banyol kéto 50 100 pragat. Adi luat ya deh. Kéngkén. Boman suara. Bojog suara. Ih, sasing orang ngalih suara bojog, suara jelema. Wah, jelema gedé sajan. Kéngkén? Sumpah jelema gedé sajan. Jelema gedé. Gedé bener nén cang maan suara busan. Begitu? Sing nyak yo. Upah cangé 50 suara, 50 KTP suara lah KTP. Ah, wah. Tapi sangsot deh, Cang. Ci pokoknya saya mau tahu. Jadi ci alih masa cang aku jelema gedé itu. Anu nah ya nah. Nah, ci pokoknya alih suara cang sehingga ci mau baca P1 cuman suara. Gedé lemahnya nah. Nah, jelema gedé. Oh. Nah. Sangsot nah, nah. Cang aku ini. Pang singkat. Pokoknya ci mau alih sampai alih masa. Pokoknya sangsot nah. Aku alih masa kamu. Ayo KTP suara 50-50. Urang alih suara. Ya gedé, jangan bojog. Ci, Bo. Kan maksud ci. Hah? Ini kan maksud ci. Nah, ini kan tuh. Ci timpal cang naik ci ini kan maksud ci. Timpal nyet. Timpal cang alih suara ci kan maksud ci. Ujang cang. Ci, Bo, pasti cang dongan cang jelema ci, oh, ci, Bo. Ci, Bo, jelema bojog tuh berarti. Cek nepuk unduk apa nih? Itu baru ci, cek kita masuk ci kan timpal cang. Timpal, timpal ci nyet. Ki, ki. Eh, ki. Weh, weh. Ini temannya ci Bani gak cang. Ini kacau nih. Eh, bungut lasa nih nenek kan. Eh, jadi nanti cang bojog ini. Hah? Mungkin segar ci. Wih, segar. Di cang cukup wong cang timpal ci naik kan. Weh, timpal masuk cang nih. Oh, ci kenal. Yé, timpal ajak masuk pidan. Ih, sing sing dengan ci. Aing. Iya, dengan ci. Atau gedé lemahnya nih timpal cang ci nih. Aing. Ci aing cekok aja sing gedé. Iya, ngapain? Iya, tahu, Bang. Iya, ada ini, ada tumben tepuk ini kan apa? Baik, baik. Kalau sebenarnya barang masuk kan. Barang, barang SD ini. Ada barang nih, ngai puro nih barang lah. Oh, menci bawa, bawa pengantin. Oh, online, Bu. Online. Wah, nak batu zaman kita online. Kayak meja, meja. Iya, meja. Sak pengantin tukar barang kita. Udah ukuran tukar. Ini dia ngadeng gini awak sih, di. Maju kan ini. Ini, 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 ini rame-rame. Ini kayaknya. Ah, ci sing lah timpal. Hah? Ci sing lah timpal. Iya. Apa aja nih? Iya, lekar yo. Ye, cang matimpal ya, yo. Ini timpal kan masih. Tumben, Bu. Cang, cang, ini banyak nih. Ye, bukan timpal sih. Ye. Nih. Nyenger. Nyenger, nyenger. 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 Hah? Nyenger. Nyenger. Sesenger. Aduh, kok senger, senger. Nyenger. Siapa lu? Timpal. Mati aja, Bo, mati aja, Bo. Timpal. Cik, mau kelo, cik, sing tepuk, ide, ide kabar sini. Tadi naik. Menyeneng kena. Aji mah timpal. Tepuk, mau kelo sing tepuk nak ngebung. Misi ngebung. Sing kan artinya tegur sapa gitu artinya mau kelo bos sing ketemu cak kangen sebenarnya cing ya. GR sih aku matimpal. Ya, yo, matimpal kayak yo. Iya. Ini nih. Orang-orangnya, orang-orangnya. Ini, ini. Nih, pepidang nak mana di pemulung cuma. Hah? Oh, si, oh, si pemulung, benar? Merasa iba langsung ajak cang nyemet. Oh, merasa kasihan ajak timpal. Oh. Kebetulan rame-rame. Ah. Pas, pas momennya tepat. Pas, pas momennya, pas aja. Nah, jadi kita ini, ci jadi generasi milenial. Oh. Itu masih banyol, itu masih ci gampil, itu masih ci bekecot. Tuki, tuki. Nah, lah, lah KTP. Nah, jujur. KTP, KTP ancam cang pilih. KTP. Mesti nak konang KTP. Lo, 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 lo. Nah. Kéné panak penyu. Ah. Itu panak penyu. Betul, Kek. Oh, nah, sih. Nah, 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 panak penyu. Gini, gini, gini. Gini. Jadi, ci jadi generasi milenial. Oh. Jadi, cang mengajak generasi milenial ini untuk ikut merayakan acara pesta demokrasi yang kondusif, yang aman, yang damai, yang tentram. Jadi, ci jadi maan tugas. Oke. Jangan sampai terprovokasi oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Nah, sampai memecah belahkan masyarakat kita. Nah, ini paling penting, ini paling penting. Betul. Apang sing ada né madan money politik. Money politik. Money artinya suara. Suara hati. Hati. Oh, boleh jadi membeli suara. Oh. Betul. Ingat sih kita, oke. Oh. Ini gue kok. Oke. Apa itu? Sing, sing. Oke. Tadi kebun cuma apa? Oke. Harus ingat. Nah. Sing itu masih. Sing dadi money politik. Sing dadi money politik. Masalahnya sampai cang nolih terjadi di depan mata. Ah. Siapa pun orangnya, nah, akan saya tangkap. Oh, tangkap. Tangkap. Bukan diborgol. Akan dikenakan sanksi. Jadi gini, kita lakukan keamanan di peken-peken. Oh, di peken-peken. Oh, mulai dari pelaminan, jangan jalan. Oke, nah. Ke pasar-pasar ya. Ah, ah. Yuk, sosialisasikan. Sosialisasi. Yuk. Let's go. Jalan. Ya, nih. Berarti kayaknya pedagang gitu. Jalan. Abang jalan. Aduh. Né, pemilik modél apa caru, no, ini unen-unen di usaha. Apa né? Adi sorot gamang medi. Tonyo. Wong kakak, wong lindo. Wong lélé, wong lélé. Bungut. Nyang ngomongan. Né jelema dobel, dobel. Dobel. Dok, né jelema muané buah-buahan. Buah-buahan iki. Né apel, né apel, né apel. Sing kéto, sing. Man, jelema paling irit sebenarnya di Brazil. Irit. Onyang di paling ngigal nganggon make up, meli make up ya tapel gitu. Anak irit jelema né. Eh, makan né. Cik, ini kerauhan sih. Sing kerauhan. Man? Né jelema lengah ya kamu né lek-lek apa payas. Man? Né paling alus tapelé né selalu. Tapelé, bungut, di tapelé. Tapelé apa ya tapelé? Tapelé. Tapelé, tapelé. Tapelé. Protes né. Iya. Ini kan kebutuhan ini. Belum gobani, oi. Iya, iya. Kéngkén yé cara lasan mengkeb di botol Yakult. Kéngkén mungkin lo. Kan nolih lasan mengkeb di botol Yakult. Iya, iya. Celep lasan jadi paling. Eh, jangan digituin. Eh, jangan digituin. Mumpung ketemu anak truna di jalan. Heeh. Eh, ayo, nah. Rayunan dong. Eh, rayunan, rayunan itu, ha? Rayu, rayu, rayu. San basangé. Eh, mumpung raga di jalan tuh ketemu. Iya. Nyi, oh, nek ngoyong, ngoyong. Heeh. Nyi pasti motor lagi kucit buang. Tapi gitu. Sing ngoyong-ngoyong, nyi, nyi, nyi. Mau kerayakan apa gitu? Eh, gitu. Bukannya mamak beling. Eh, mamak. Oh, jeneng kira pongpong mamak. Eh, bukannya mamak beling. Anak ngelatir gitu. Eh, iya. Gendingan, Bang. Oh, gendingan. Ané viral-viral tuh. Ané viral-viral. Nah. Ané kén. Ané gitu tuh, ané gending-gending raga busan di HP. Lagu. Terus. Oh, benar. Lagu apa tuh? Iya. Iban ini dua hitungan, main bertahan. Cek suara, cek suara. Cek suara, waduh. Oh. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ini lebih kebat mesti cek suara, bro. Oh, ternyata bungut itu di tong sampah. Eh, tahu. Benar. Ané sekan, ané sekan, ané sekan. Penting. Ané kén, ané kén. Dini, di, dini. Aduh, ngang bungutnya jak keyboardnya malu. Nggak, nggak, di. Eh, nggak goreng, nggak lupa. Tuh, gini, tuh, lengah. Eh, eh, ané kéné tuh. Eh, kan? Biasa sacinta, ané kéto, ané kéto, ané kéto. Oh, lagu ini zaman-zaman jadi. Ah, ah, ah. Ané di aplikasi TikTok. Aduh, biar tuh, biar. TikTok. Lengah. Aduh, Bang. Aduh, Bang. Eh, jangan berpikir, Cak, yo. Oke. Ini lo apa muani sebenarnya, Pak? Palsu, yo. Adi copot, yo. Iya. Eh, tidak boleh. Sing dadi. Jangan begitu. Jangan. Kita harus menghargai seorang wanita. Menghargai wanita. Iya. Pada jangan ini. Ah. Hah? Biasa saja. Satu-satunya yang terlalu rasa kalau satu bilang seakan berpindah karena susah ya. Jangan kau berulang, seakan mendua. Cukup hati dia tambah cinta, karena kalau satu bilang seakan berpindah karena susah ya. Yo, hey, hey. Dan ini semua tentang hati, jadi coba pikir kembali. Kita berlaku ini karena alasan tak kabari. Masih kau begitu curiga, berubah kini kau berbeda. Ingat Tuhan akan sama cinta, bukan suka paksa itu masalahnya. Biarkan cinta tumbuh sebisanya. Cinta dan resah itu berlengkapnya. Jangan hanya datang dan tinggalkan lara. Aku tetap cinta walau tak bersuara. Biasa ku cinta, coba kau pahami. Sayang, sayang, jaga hati ini. Mendua ku berhenti mencari, cukup kau dalam mimpi. Cara jadi bensin, ya. Yéning suba tresna, besik ngidih. Tetep jaga rasa abang tambah tresna. Yéning suba beli ngorahan. Bisi kal mapindah ulian beli sayang. Yéning berulah beli sing maluan. Cukup jaga rasa abang tambah tresna. Yéning suba beli ngorahan. Bisi kal berpindah ulian beli sayang. Mula saja bos tiang lantang, mangidang sing nemen ngumpul nantangin anak. Awas tiang misi tato. Angin tiang kari depan melajang raga. Kopi tiang maanting langit tiang. Tusing dalam siti. Asapunika wénten anggiat, asapunika kala luwih angsara. Tusing sing, udah depan sing depan sing. Tusing sing, udah depan sing depan sing. Langit tengah nih, mami kajele. Ayo corak. Depan koro, sing depan. Depan aja, depan iri hati dengan di mana, depan di sungai, depan. Tusing ulian pengaku. Biasa sacinta, satu sapinta yang terlalu mengekang. Kalau satu bilang, satu kandung pindah kata susah ya. Jangan kau berulang, satu berdua. Cukup jaga rasa tabang tambah rasa yang suba bingorang. Bisi kalau pindah ulian bisaya. Awo. Munyu-munyu mara beli orang rindu, dan nyampa-nyampa mara beli orang sayang. Sia tuli pindah beli teman jadi beli sing bani nak. Nyaru jadi remang aja beli sing mati sayang hati cinta hati rindu hati. Dan rindu rindu menolak beli beli karena sing cantiknya, cantiknya membuat aku gila. Unyunya, unyunya buat tergila-gila. Oh papa, oh papa, bukanlah aku dari mamunyu-unyu. Seekor kera, yo, seekor kera, yo, seekor kera terburu penjara di dalam gunung, yo, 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 mencari kitab suci. Jadi cara bojog, cara kera, cara bojog, cara lutung, makejang bojog, seekor kera sakti, yo. Si kura-kura nengok. Eh, buat dua. Oyo malu, oyo malu. Oleh, oleh. Neng, neng, neng. KTP. Wéh, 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 nih, op nih. Alah, aduh. Cang matakon. Ah? Ci nak ngudiang sibuk nakon KTP? No. Maksudné kéngkén, cang mempunyai rasa kecurigaan aja kini. Ah, benar. Wéh, halo, ngelah KTP. Wéh, wéh, wéh. Ngelah. Eh, sing kéné, sing kéto. Ah, tenang ya. Oh, né malu, cang matakon daya nyong. Harus perlu ada pelurusan. Apa maksudnya? Nakonang KTP. Kan kayak ci kremasi. Nah, kéné. Ngalih KTP, ya, ngalih KTP. Ngalih orang. KTP nah. KTP suara lah, suara. Hah? Suara. Oh, ci kéngkén maksudnya orang-orang. Eh, ini nyebat ci takoné. Jujur ci, jujur ci, eh. Ya. Kamu kasih tahu nggak? Kasih tahu nggak? Kéné nah. Kéngkén. Kan ada pis nih. Oh. Oh. KTP suara 50 100 gitu. Hah? Bah. Nih, nih. Ci oknum yang berani membeli suara-suara untuk membayar rakyat-rakyat masyarakat aja menjadikan suatu kepercayaan. Ini yang gini. Ayo. Kéné, kéné. Ini ci mulai. Sini, sini, sini. Orang-orang. Ya, tunggu cara sini nah. Ya, oleh. Banyol. Banyol ya, gampil. Wah. Nih, komen. Nih, komen boleh lah, nih. Nih, Ci. Jelema apa? Adi berarti poloné. Wéh, bawa suara 50 100 kan? Eh, 100, 50. Apa nih? Yén betawang ada kéné-kéné, siapa yang munguté? Coba deh kéné, ci ajak ngomong. Ci harus bertanggung jawab. 100 suara. Harus bertanggung jawab. Tidak boleh, ini belum apa-apa. Sing kéné maksudné, Nger. Kéngkén. Cara oleh anak ini kan ada penghasilan, lu. Nah, satu, apapun alasannya, ini sudah salah dan keliru. Tidak boleh. Aja, sing dadi, nak kéto. Yén ci dot ngalih ngaé. Benar. Masih banyak lapangan-lapangan kerja yang betul-betul kita mencari rezeki yang positif, bukan memanfaatkan suatu hal-hal seperti ini. Oh, sing dadi bermain politik. Tapi kan kenal manpis. Bukan masalah kenal manpis. Man. Amat dengan uang 150.000, tampina jani siapa yang bertanggung jawab di masa 5 tahun ke depan? Nah. Harus diingat. Sedang mesti ngamah. Jangan pernah menyalahkan. Ci hanya bisa menyalahkan ketika mereka sudah ada. Saling kali jadi ci yang ngecok ngomong. Ah, sing dadi. Pokoknya gini, sing dadi. Memang. Tidak boleh menghasut. Pis. So pis cangé banyak boleh. Kuda pis ya? 100. Nih. Pis kuda? 50, 50. 50. Suara aja nih kéné. Suara sih kok. Oh, tidak hanya uang. Oh. Asli pis. Cek, cek. Oh. Asli, asli. Asli. Kan bahasa kéné. Pis yang ngoncang barang bukti. Nah. Suatu yang ada permasalahan kini, lagi ci ajak dua harus malih. Nah. Simpen cang malu. Oh, angkat barang bukti. Pakai barang bukti. Oh, benar. Barang bukti. Barang bukti, karena ci sudah ini saksi. Oh, yang saksi yang akan mengambil. Sudah tertangkap tangan sejak dulu. Betul. Ah, semua tertangkap. Jadi ini, ci harus sadar. Mari kita buka hati yang betul-betul murni dari masyarakat. Hati nurani. Ah, benar. Yang betul-betul hatinya yang mana berikan mereka. Patuh cara jani kita merayakan Hari Demokrasi yang positif. Positif. Dengan penuh pemilu damai. Ya, dengan yang namanya rumusan 3M. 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 You know? You know? Apa? 3M. 3M. Memilah. Memilah. Memilih. Memilih. Memulai. Oh. Ada lagunya dong. Ada lagunya. Ada lagunya. Nah. Ya, mengenai. Ganti nama, ganti nama. Pemilu damai. Pemilu damai. Hop, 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 hop. Lagi saling rangkul. Main kumpul-kumpul. Asik. Makejang ajak nyambung. Ya, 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 ya. Bibitné melah, iraga ngelah. Rukun ajak makejang. Ya, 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 ya. Asal iraga Bhinneka Tunggal Ika, walau berbeda-beda, tetap satu jua. Isinya, mari memilah, anak ke TPS, mari memilih, coblos pilihannya. Kita memulai pemilu damai, apa demokrasi. Yo. Mari kita sukseskan pada tanggal 14 Februari. Kita datang ke TPS, kita bisa memilah, kita bisa memilih, dan kita memulai mencari pemimpin yang betul-betul bisa memimpin negara kita ini. Ingat, generasi muda, jangan sampai hak suara Anda dikacaukan oleh hal-hal yang tidak baik. Kita daftar, kita memilih. Sing ada yang bertukar, ditukar ini lantas. Banyak peluang. Mari kumpul-kumpul. Asik. Iya, iya, iya. Makejang ajak nyambung. Iya, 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 iya. Pemimpin melah, iraga ngelah. Rukun ajak makejang. Ya, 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 ya. Sairaga Bhinneka Tunggal Ika, walau berbeda-beda, tetap satu jua. Dengar visinya, mari memilih, datang ke TPS, mari memilih, coblos pilihannya, untuk memulai pesta demokrasi, pemilu damai. Visinya, mari memilih, datang ke TPS, mari memilih, coblos pilihannya, mari memulai demokrasi, pemilu damai. Iya. Ini, dong, ini yang kasarengin. Grup Bokonyos Sinar Jaya Abadi. Dong, ini kasarengin TVRI Bali. Dumadak dumadik iraga sida manggih kauripan, urip waras amarta sanjiwani, sida.